Mangochi, are you ready? Chisangalalo chija chatsikira ku Mangochi tsopano kuyambira lachisanu pa 15 September 2023. Basi yanu ija yodalirika ya Khwezy tsopano yayamba kuyenda pakati pa mtunda wa Bwande ndi Mangochi. Kunyamuka ku Bwande nthawi ya 8 koloko mmawa kupita ku Mangochi, komanso kunyamuka nthawi ya 2:30 masana ku Mangochi kubwera ku Bwande. Mtengo wakulu 20,000 kwacha, ana 15,000 kwacha. Return ticket akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha yokha basi. Osayiwala kutumiza katundu wanu pa Khwezy courier ku Mangochi kupita ku Bwande, Lilongwe, Kasungu, Mzuzu, ndipo katundu amakafika tsiku lomwero. Nambala yathu ndi 0886 780 Khwezy buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi Malawi. Bwande mukuli chani? Achimwene, zanu zikuyenda bwanji kweneko. Kuno kwanu ndiye ndi mmene mudatisira muja. Sikuti bezi kuyenda kwenikweni. Pano pa nkhani yake kumakhala yana mola moyo basi. Sikuti kulira zambiri. Nthawi yomakhumbira zambiri imeneyo inapita basa achimwene. Tivomereze kuti ndi mmene zinthu zikuyenera kukhalira basi. Kwathu kuno achimwene ndi mmene mafuta galimoti adulira. Kumakhala kubetsa kwambiri kutenga galimoti ndi kuyenda mtunda pakati pa Bwande, Lilongwe, Mzuzu komanso Mangochi. Chinthu chokhacho chimene chikumvetsetseka ndi kukwera basi zotsogola za Khwezy basi. Ukatero umakhala kuti wapulumutsa ndalama zako zambiri kwa basi. Imayenda bwino kwambiri ya ofofo. Osadzikakamiza kutenga galimoti yanu iyi. Kunjaku nkwadzuwa uku kwerani basi za Khwezy za mtidzi. Lero munithandizeko kundipempherera achimwene. Sindikufuna kuti ndiyankhule china chilichonse chokhudza ndale. Anthu andale amachita zina zotopetsa kwa basi. Mmene zinthu zikuyendera pakadali pano, sindikufunanso kuyankhula chilichonse chokhudza ndale. Pano zafika poti, kumapola za milandu, koma tawachotsa uje, tayikapo auje, chipwirikiti chokha achimwene. Kumafikanso podabwitsa kuti kodi ndiye kuti zinthu zakezi, mukuti ndiye kuti zikukhala bwanji kwenikweni. Ndiye ine sindikufuna kuyankhulapo kanthu. Akamaliza madrama awo amene akupanga atiuza. Koma zafika pomatimvetse chisoni amwene. Komanso zafika pomapereka chikayiko kuti kodi ndiye kuti mwati zimenezi ziyenda bwanji kwenikweni. Chilichonse chimene chichitikecho tichiona kuti chikukhala bwanji achimwene. Ndikudziwa mumadzifunsa kuti kodi Bwande nanga bebe ndiye kuti pano akutani. Muzonse zimene zikuchitika kwanuko akuti bwanji bebe. Zokha tukambazo achimwene. Pachalero ndikufuna kuti ndisayankhule china chilichonse chokhudza ndale. Tsiku lina lake ndikakondwa kwambiri ndidzayankhulapo achimwene. Kwathu kuno kuchitikanso zina zambiri zimene chifukwa cha izi za ndalezi zimapezeka kuti zikuwirika amwene. Mukudziwa inu kudalengezedwa kuti Bwande ndi mmene zinthu zake zili tipereka kenaka kangachepe kwa mabanja amene adakhudzidwa namondwe kuti munyengo iyo yovuta zachumayi tikhale ngati tawagwira dzanja. Ndiye kunali kuombera m'manja kuti koma ngati zikuoneka mutu wake. Monga mwanawe zonse achimwene zikulowa kuondera kuti awo amachokera kuti amachokera mtundu uti nanga mpingo wawo ndi wa mtundu wanji, wa mtambo kapena ofira. Ntchito yabwinobwino kuti imene imanena kuti ipindulira anthu ovutikadi ena akalowetsapo zawo achimwene. Kagulu kamene kamanyoza kwambiri abwana osakapatsa nawo ndalama zimene zikaoneka chita bwanji. Anthu eni ovutikitsitsa amene alibedi mtengo ogwira ndiye kusiyidwa kunja kutali. Olandira nkukhala anthu oti kutheka ali nako akhoza kugula chikalata chawo kupachikira pa nyumba zawo.
kwathu kuno za chinyengo zikuoneka kuti sizatha amwene. Panopa nkhani za chinyengo tayamba kuzisandutsa ngati zenizeni zabwinobwino amwene. Pologalamu yogulitsa mbewu ndi fetereza zochipa ena amachita kumakuwa poyera mu mtajamo. Aliyense amene akufuna kugula mwachangu kwambiri ndiye kuti mudzikapo ma 10,000 pamwamba, ndipo mzere wanu ndi uwu. 10,000 yachani? Yachiongola nsana amwene. Tugwira tumagobo Bwande, mwamva musamangoona chonchi. Ntchito yawotu imene adalembedwera, koma akufuna anthu osaukafe kuti tidzilenganso kena kake m'manja kuwahonga. Zimene ndi zimene achimwene zikutivuta kwathu kuno. Katangale tikumamusandutsa kukhala zinthu zabwinobwino basi, opandanso oti mfweyi. Bungwe la Katangale linabushala kalekale, mwina mwake lidzayambanso kuthamangathamanga mmoyo winawo. Kwa panopa Bwande inu tatiye ndizingodya nsima ndi ndiwo basi. Zilipo zambiri zimene zikuzondoka, zimene adindo apanga chisankho chokhala chete osachitapo kanthu ali du. Napita kutauniko achimwene, kunabwera zina zimene ana ang'onoang'ono akumachita kutauniko. Ana atu ang'onoang'ono azaka 9, ena 12, mwina akuluakulu kumakhala zaka 15 kapena 16. La Mulungu lililonse akumakumana nsitolo zikuluzikulu mtaunimo kumagula mimowa yawo. Zija kalekale ankati mowa usagulitsidwe kwa ana ochepera zaka 18, zimene zija zidasika amwene. Pano ana ang'onoang'ono onunkha mkaka wa m'mawere amayi awo. Tiwana tosapola ndi pamchombo pomwe timakagula mowa msitolo zikuluzikulu kwathu kuno opanda uwaletsansoyi. Ndi akumaphunzitsana uchidakwa, ndi akumaphunzitsana kukhoya fodya wamkulu, kuphunzitsana kununkhiza mankhwala ozunguza bongo. Zonsezi zikumachitika ndithu pa mtetete opanda unaliyense okhudzidwa. Ndisanama achimwene ndinati kulingalira kuti kodi ndiye kuti Nyasalandeyo ni Nyasalande otani amene tikumanga. Tiwana ting'ono tatikazi litatimuna tikumakhala mbwe m'mizindamo kumathero a Sabata kumachita zinthu zoda mutu zimene kalelo tinkangozionera m'makanema. Sindikudziwa kuti makolo tsopano avomereza kuti umenewu ndi moyo umene ana masiku ano akuyenera kumakhala, moyo omagwiranagwirana m'malo amene amayambitsa moto nthupi. Ndisanameyi ntaona zotelezi zinandikhudza, ndimadzifunsa kuti kodi ndiye kuti asembule zimenezi akumaona koma. Kale mapolisa kumakhala kuyenda m'malo monse mogulitsira delunde, kutayambira zonse zakachaso, kugwiranso ofulula kachaso, koma sizimatheka mwana osakwana zaka 18 kulowa ndi kugula mowa. Kale sizimatheka mowawo ndi kumamwedwanso pa mtetete pampita podutsa anthu aliyense akuona. Chingambwe chinali ndi malo ake okhwewera, osati paliponse osipha, ena osalakwa kumapezeka kuti akusutwa nawo nkusadziwa. Zimene zidachitika kuti chikhalidwe chimene chija chisokonekere mpaka na pano sindimatha kumvetsa chimwene. Ndikumangokhabe ndi mantha kuti kodi ndiye kuti tikumanga Nyasalande otani, ngati ana zaka 12 akuyambiratu kukoka chamba, kumwa mowa uchidakwa. Kodi podzafika zaka 32 adzakhala ali pati? Mapapo awo, ziwindi zawo, mzaka 20 kuchokera pano zakhala zili pati? Pakadali pano tilikali ndi chiwerengero chochuluka kwambiri chokhudza nkhawa za m'malingaliro. Tsiku ndi tsiku tikutaya achinyamata ochuluka amene akumadzikhwetsa pa nkhani zosiyanasiyana. Zina atuma nkhani zimene zimatisautsa m'malingaliro zimakhala zimenezi: ana ang'onoang'ono kuyamba kumachita makhalidwe achilendo, bongo bwawo busanakhwime, utsi wa boyithamanga nkumayenda m'bongo bwawo bwanthete. Akafika mulingo wina wake basi ndikumaona kuti dziko lapansi lawada, sakuyeneranso kukhala ndi moyo. Ndithu tinangokhala kuti ifeyo bantasafe kusukulu sidapiteko, komabe zinazi achimwene timaona ngati zikadakhala bwino adindo akadalowererapo kuti tipewe mavuto amene akhala kumabwera kutsogoloko chifukwa talekerera pakadali pano. Nchifukwa yake achimwene lero lino kusukulu akuluakuluwo akangoyerekezana kuwamana mpunga basitu akumaona kuti chinthu chabwino chimene angachite ndi kuotcha sukulu yawoyo, kuyimbaulira, kuyibulitsa ngati chimanga chakachiswe pa nthukutira ya ndowe za ng'ombe. Umenewo ndi m'bado umene tikukuza achimwene, m'bado oti ukumapita ku sukulu bwinobwino, kuphunzira bwinobwino, koma ntchito ndi kuvutitsa kwa basi. Uchidakwa osaona nawo nthawi. Mmawa uliwonse kumapezeka chimunthu chophunzira bwinobwinotu
chili ndengu za ntchito osayendansoyi kumudzi makolo osawathandiza mutu kumakhala mukuyenda zadelunde basi zipatala kumazunzika ndi kuthandizapo pa matenda osiyanasiyana amene akanatha kupeweka tikadagwirana manja. Ndithudi ofunika kuchitapo kanthu. Tikukuza m'bado umene kukubwerako udzatikwanitsa mafupa, m'bado umene udzapita pa chiliza chathu ndi kumachigumula kwina kukulalata ndanagona payo anali wausero kwambiri tikuzunzika ifeyo chifukwa cha ndala ameneyoyo. Kumpirako paja sabata yake ndi imeneyi nthawi yakwana amwene. Sabata ino tichite kwawo gule kapande kwawo gule. Ukavinavina umafunika usiyire anzako bwalo ena avinekonso. Kuli ndi chiyani chimene chakanika kuchitika mzaka 19 chimene chikhoza kutheka pakadali pano? Angabe akumpika mapaziku anali nayo nthawi pano tsopano nthawi yatha tivomereze. Kumachinjiri mu mzinda wa Blantyre nkhani ya nsewu ndi ayi ndithu mabwana mukodawaganizira jamani. Ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi abwande kufuta ku Nyasalande sunga mvenze.